Чӑваш Енре тата 5000 яхӑн ҫын хӑтлӑ ҫурт-йӗре куҫмалла. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫак ӗҫе вӗҫлемелле. Ку ыйтӑва Мускавра иртнӗ тӗлпулура коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетессипе ӗҫлекен пулӑшу фончӗн ертӳҫи Константин Цицин тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сӳтсе яврӗҫ. Юлашки ҫур ҫулта иккӗмӗш тӗлпулу. Шанчӑка тӳрре кӑларма хӑнӑхнӑ республикӑпа ӗҫлеме кӑмӑллӑ пулнине Константин Цицин та пытармарӗ. Юрӑхсӑра тухнӑ пурӑнмалли ҫурт-йӗртен хӑтӑлса ҫӗннисене хӑпартас ӗҫ-пуҫ Чӑваш Енре кал-кал пырать. Ҫынсене ҫӗнӗ вырӑна куҫарас программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрне 2012 ҫулта пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн пӗтӗмпе 13 пине яхӑн ҫынна ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Ҫӗмӗрлепе Шупашкар тӑрӑхӗнче лару-тӑру йывӑртарах, анчах та ӑна та лайӑхлатма мехел ҫитмелле, пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Кӗҫех Мускавра Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗ иртмелле. Асӑннӑ ыйтӑва татса пама йӗркеленӗ ушкӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ертсе пырӗ.